Dzień dobry, szczęść Boże, tu Ślązok na kole. Mamy 3 marca 2026 roku, a Jerzych w Alzenau. Tu mamy takie Amtsgericht Aschaffenburg, Zweigstelle Alzenau, no ale w Alzenau to jest symbol Bawarii. No, kiedyś to jest taki stary burg. Ta miejscowość nazywa się Alzenau, pochodzi podobno od słowa Altzuna, czyli kiedyś to oznaczało za blisko, bo były tu dwa burgi. A no burg to nie jest zamek, to jest coś więcej, to jest grodzisko. No to jest teraz przerobione na sąd. Amtsgericht to jest taki rejonowy sąd, najniższy stopień sądów. I faktycznie tu jest jeden taki starszy budynek widać z miejscowego piaskowca brązowego. To jest taki Sandstein. A tam są góry Alzenau. To jest kam. Tamka ta wieża to jest kam i ma prawie 500 metrów. A tu my są na 120. Tam słychać taki sztyrzyka kal. O tam. A tu pod spodkiem jest Weintraubenberg oder Abhang, czyli winica miejscowego. Tutaj są takie wina z Alzenau. Bardzo ich jest mało, a są drogie pierony. No i symbol Alzenau to jest koło z wozu. No. Piękna miejscowość. Kiedyś się kolegowałem z taką flerką. Flerka mianowała się, albo mianuje się imię Aneta, pozdrawiam, cześć Aneta, i godą do niej tak, jak bez uch, godą do niej, ty, jedziemy na Bawarię, a ona go, dobra, to jedziemy, to będzie trochę czasu, trzeba będzie wziąć pakiety, nie? No bo tak od Frankfurtu, jak mieszkam, do München, no to jest 400 km, a my przejechali raptem niecałe 10 i my byli na Bawarii. To strzeliła macha, jak to gadałem. Jak Ewelina gada. O, jak ładnie. Zaraz tutaj będę na kafeju. Tu będę zaraz na kafeju. Tu mamy jeszcze tam jest ring, a tu jest jakby taki, jest fana ich miejscowo, czerwone a gold. No to jest Amtsgericht Alzenau i to musiał być taki Verteidigungsmauer. No, to tak mamy tutaj teraz na ringu my są, a tam stoi moje koło, ale myślę, że zrobimy małą pauzę i pokażę wam zaraz ring. A na dowód, że my są w Bawarii, to co my tu mamy? My tu mamy tak, Rathaus, to znowu Marktplatz, no to po naszemu ring. Tak się to dało na Śląsku, Katholische Kirche. Teraz już nie pamiętam, ale byłem tam kiedyś w środku, bardzo fajny, też kościół, kircha jest taką z tego brązowego steina zrobione, taki baldachim. I Max Kolbe Haus, Maksymilian Kolbe jest tutaj znany w tej miejscowości. No. Nieźle, co? Tutaj obok jeszcze, aby się jechało tym pociągiem dalej, bo tylko jest Schulkrüppe. To jest taką miejscowość, która jest partnerschaft od dawna z Kochanowicami. To jest piękny Brauerei stary od Barbarossy. To taki Kaiser tutaj Cesarstwa Niemieckiego. Piękna sprawa. No i tam widać, że oni się trafią od czasu. O, to jest ring w Alzenau. Stara poczta. Tu jest ta kircha. Nie wiem, czy to nie jest San Jakobskie, muszę zobaczyć jeszcze raz, bo teraz nie pamiętam. No i co jest ważne, szparkasa, bez karpasy ani luz. Pieniądze muszą być. Alty Post. To jest wszystko poprzedane na prywatne. Zawsze łazię na kafe, ale tam będzie lepiej. Nie wiem, jak to się nazywa, ale tam jest super. I
Widać fajny brązowy w stylu barokowym. W barokowym sznicie. Jak to kolega Sebastian gadają. Fany mamy europejsko, niemiecko i miejscowo alcenausko. No i co do tych dialektów, no i tutaj oni gadają, że oni mają Alcenacher. Tak ten dialekt się tu nazywa i to jest odmiana Untermain Fränkisch. Nawet nie bawarski, co Fränkisch. A, Justinius, dobra. Katholischer Pfarrkirche San Justinius, errichtet 1758, 1758. No to tak jak gadałem, a tu pisze, że z lewej strony drzwi są otwarte, to pewnie zamknięte są. O, otwarte, wow. Piękny kościół. Mamy też Kreuzweg. Bardzo fajny kościół tutaj jest. Nigdy nie było czasu przyjechać. Co się różni kościół katolicki od Galeckiego, że się moka i klęceć. O, i kancelaria jest bardzo piękny. Bardzo piękny. Dobra, i tym chciałbym zakończyć. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Tschüss.